Okay, so today I'm going to be looking at the actual trailer for the official game overview for Resident Evil Requiem. And I don't know nothing about this game either. You know what I'm saying? But we all gonna learn about it together if you hadn't already looked at it. So if you like my content, please give me a like, a subscribe, and a comment to let me know how you're actually doing today, if you plan on playing this game, and what you're actually looking at. So let's get into it. That actually scared the shit out of me a little bit. I think I felt a little bit something right there. 開発のコンセプトは病みつきになる恐怖というのを掲げてます。恐怖を乗り越えるね、気持ちよさ、そこのカタルシスっていうこと脳汁が出るんですよね。それ自体がもっとやりたい、遊びたいという中毒性、そこに徹底的にフォーカスしてみたら怖いけどゲームとしても楽しい、そういうのが作れるんじゃないかなっていうのがレクイエムの出発点でした。Oh shit. バイオハザードレクイエムは、シングルプレイかつ、オフラインのゲームとなっています。バイオハザードで一番重要なのは恐怖体験だと思うんですけれども、今作においてはその恐怖体験っていうところに、しっかりとフィーチャーした内容に仕上がっているんじゃないかなと思ってます。今回の主人公は FBI 捜査官グレイス・アッシュクロフト。内向的で怖がり、バイオハザードとしては割と新しいタイプのキャラクターを作ろうとしています。プレイヤーと同じ目線で一緒になって怖がれる、こういうキャラクターを狙っています。物語の中にもちろん彼女も恐怖を克服し成長していくんですけども、 FBI 捜査官なので銃の扱いも慣れてますし、冷静な推理力とかも発揮しつつ活躍するキャラクターになってます。レオンを主人公にしようっていうのは実はずっとあったんですけども、どうしてもレオンを使ったバッチバチのホラーっていうのが割と難しくて、落ちてきたバケツにびっくりするとか、そういうレオンってそんなみんな見たくないやろっていうところで、じゃあホラーと食い合わせ悪いよなっていうのがやっぱりありましたけど。ファーストトレーラーご覧になって分かるように、グレース自身がすごいいろんな目に遭うんですね。 PV で断片的には入ってるんですけれども、逆さずり一つとっても顔の赤らみ、高揚感であったりとか、うっ血してる表現、あとは髪の毛もかなり力を入れてまして、自分たちでスタッフと一緒にプロの方を呼んで実際にウィッグを使ってそこからシミュレーションして CG に落とし込んだりとかもしています。 I ain't gonna lie. Like just watching how close up they got on that the woman in the game and the details of how real it looked, and then they pan over or do the cut over to the Japanese gentleman talking about the game. Like that is crazy that I almost couldn't tell a difference. Like I know that that wasn't real, the woman, but they're getting really really good with this animation and everything, and using these engines to make it look so real. So, man, talk about nightmare fuel with this game, though. バイオハザードレクイエムはですね、一人称視点と三人称視点2つの視点で自由に切り替えながら遊ぶことができます。主観視点だとその恐怖を間近に感じることができて、緊張感のある臨場感のあるゲームプレイっていうのが可能になります。三人称視点だとキャラクターの肩越しでの視点というところでアクション、そういったところがよく見えるゲームプレイになると思いますので、アクションが好きだなって思う方には三人称視点の方がおすすめです。Raccoon City. 滅菌作戦以降30年近く経つんですけども、ゲームの舞台として登場します。 Wow, it's just a crater. その当時アンブレラ事件っていうのでシリーズがヒットして、それ以降もさまざまなキャラクターたちが、いろんなラクーンシティって起きた事件をきっかけに立ち向かっていくようになったり、人間成長したり、そこに今回この表現のメスを入れるっていうのが作り手としてはやっぱりかなり緊張感を持って臨ませてもらったっていうのが大きかったですね。ラクーン事件に関わった、もしくはラクーン事件に巻き込まれて大きく人生を変わってしまったり、命を落としてしまったりと、そういった登場人物がたくさん出ます。
レクイエムは彼らに向けての言葉通り鎮魂であり、もっと言うとバイオハザードシリーズ、ラクーン事件、アンブレアをきっかけに生まれたシリーズのある種一つの区切りという意味でレクイエムというタイトルをつけています。バイオハザードレクイエムは2026年2月27日に発売予定です。2026年3月にバイオハザードシリーズ30周年を迎えます。30周年記念タイトルの名に恥じぬようなゲームとして本作リリースしたいなというふうに思っております。All right, I'm here for it. You know what I'm saying? So I saw Steam. 大きく方針を転換してですね、実写映画を目指すというところで Further interviews with the creator. How's it going? I said, how's it going? Oh, let's start the recording here. We're gonna hit it back. We back. That didn't fit into today's presentation will be released today on the Resident Evil portal. Register your Capcom ID to see the rest. ラクーンシティっていうところは基本触っちゃいけないもんだと。Well, that was interesting. For some reason I thought I was gonna get more gameplay with it or whatever, but I know it's just an overview. We'll probably get more stuff down the road, more than likely. Makes a lot more sense. But it does look it looks interesting. But to be honest with you, the last couple of Resident Evil games have been completely insane. You know what I'm saying? With how they look, you know, the storyline as well as the intensity of how the gameplay has been. And there's quite a bit of Resident Evil games I haven't played over the years. But to be honest with you, I would say I'm still an OG because I played the very first Resident Evil when it first came out. And that scene where you actually make it into the mansion and you see the first zombie eating dude's face or whatever he's doing, and he turns around and looks back at you, that is still a creepy one. That game was creepy because of the camera angles. The camera angles in that game was horrible. You know, when you're running through the mansion and you're going down the hallway and then all the canines jump out the window, but you can't see them. So you kind of just shooting that stuff in the air, hoping you hit them till you run down the hallway enough for the camera angle to turn properly, and you can actually see the dogs being hit. So I can only imagine how crazy it's gonna be now, and need to check that out. As well as I would just say Resident Evil has still been doing good over the years. I am so glad that they got rid of that whole like stop and shoot crap because I always hated that because it ain't based in reality. I you know how easy it would be for us to die if every time we shoot a gun we gotta stop and shoot and then run. So that was always a crazy mechanic for me, especially with like being overrun by zombies. And all you can really do is like turn and shoot kind of stuff at times. But I'm pretty sure it's gonna be good. What we got into today was Resident Evil Requiem, and this was the official game overview. If you want to check that out, go to IGN because they always are putting out good stuff. And I would say that I will put the link in my description. I will catch y'all later. Give me a like, a subscribe, and maybe a comment if you like what I'm actually putting out. But I guess I'll catch y'all later on the next reaction from me. Peace.